Mbeɛd Ṛebbi ihdeṛ-d f lmuttaqin, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi seg-sen. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Tagi Ḥefṣ. Ma d Warc, وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها. Ulac wara ten-yezmen. Dihin tella tuzzma. Wiyaḍ-nni kuffar. Dagi ulac. Lmalayka n lǧennet ad k-inin mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, tɛettbem di ddunit mliḥ, tura di laxert dayen. Ulac leɛtab. الدنيا دار ممر، الآخرة دار مقر. الدنيا دار عمل، الآخرة دار جزاء. Axxam n leqrar dihin, mačči da. Tagi, c'est des passagers, d iɛezzaben, nɛedda. Ad nɛeddi, walakin الدنيا دار عمل. Lxedma, win iɛettben di ddunit, ad iɣellet di laxert. Ayen i nezreɛ di ddunit, ad t-nɣellet di laxert. Lidalik, الأتقياء المتقين qublen-t lmalayka lemqabla yelhan, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, ulac tuzzma. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم طبتم فادخلوها خالدين. Tudert n lebda di lǧennet. D acu ara d-inin mbeɛd? Ilaq ad d-inin yiwen wawal. Nnan-d awal, lḥemdullah. Lḥemdullah.